Brother, why you dey jealous your fellow brother? Sister, why you dey jealous your fellow sister? Friend, why you dey jealous your friend? You are welcome to another video. And if today na your first time wey you just dey dege post, you just see this video, you say make I check, you are welcome. And as una dey support me for this channel, na so God go still send people wey go support una for everything wey una dey do for life. In Jesus' name, amen. So today, I wan ask my fellow people, my fellow Nigerians, and my fellow Africans, why we dey jealous ourselves? Why so much hatred dey for inside our heart? Why we hate one another so much? Why this jealousy spirit dey inside our body? Why? You go dey follow somebody dey eat now. For your mind, you are very free. You dey free with that person. You no dey reason anything concerning the person evil. But the person dey reason you bad. You go dey do good for human being. You no go know say inside the person heart, e dey bitter towards you. Why this so much heaviness among us? Why this jealousy among us? You go see two sisters. Because of say you feel say this your sister get wetin e suppose belong to you, you go dey vex for your sister. You go dey envy your sister. Your own blood brother dey do something wey you suppose to dey happy with am, dey rejoice with am, you go dey vex for am. Your friend get cap wey you feel say this cap na my head e suppose fit pass. E dey come dey for your friend head. Why this cap no dey for my head? Why e go dey for this my friend head? You go wan kill am. This thing, wetin we come meet for this world, na here we come meet am, and na here we go still leave am put. So why we dey kill ourselves? Because of this, the things of this world wey we come meet for here, wey we go still leave for here comot. If something dey happen to your friend wey you like make e happen to you, rejoice with that your friend, and good things go surely locate you. You don ever see anybody wey get jealousy spirit wey don ever succeed reach where e suppose reach for life? Because by the time wey you no dey happy with those wey dey happy, happiness no go ever locate you. Na when you dey happy with those wey dey happy, happiness go be your portion. When you dey sad for those wey dey happy, sadness go always dey follow you. Happy for those wey dey happy, so that happiness sef go locate you. Why we dey jealous ourselves? Why we dey envy ourselves? Why we wan kill one another? Why? You go see friend and friend go dey drink, dey happy. You no go know say inside that friend mind, na as you wan take lie down, make you no fit get up again, na e dey after. Because of wetin e feel say e suppose belong to am, wey dey your possession. Why we no fit get good mind take dey do things as oyibo take dey create things? Everything wey African people dey worship today, na oyibo dey create am. Why this mind? Why e be say we no fit get good mind to do things? You see your brother dey happy, you go happy with am. You see your brother dey rejoice, you go rejoice with am. No. As our body outside take black, na so some African people, na so inside their heart take black. Imagine one of our brother now wey dey sick. Dem don carry am from one place to other, carry am from one place to the other. Dem come discover say na poison. Who poison am? The person wey e call im own best friend. Inside where dem dey happy there, e successfully drop the thing for am. So I say make I ask people wey get this kind wicked mind. If you kill your person because of wetin you feel say e dey hand, you sure say that thing go still reach your hand? If God know say that thing good for your hand, e go fit reach your hand for the first place. If the thing no dey your hand, meaning say you no be that, that thing is not made for you. No be your own. Learn how to appreciate wetin be your own and leave those with wetin belongs to them. You dey jealous your friend today, you kill am because of man. Say, okay, this guy na, e suppose be my own. It's just if you kpoof that your girlfriend, na go come make that boy come love you. That boy no first see you before he fall in love with your friend. So by sending this girl to early grave, this your friend to early grave, e come guarantee you say you go get that boy? Or that boy wey dey vex for him fellow friend because of that girl wey he don dey talk to for long, e no gree for am. Him friend come for nowhere, e come gree for that him friend. So because of this thing now, I go send you to the land beyond. E come show say if you send that boy to everlasting journey, say that girl now go come love you, go come gree for you. Or that working place now wey una be say una for dey work, the position wey dem give that your friend now, you sure say if you send this your friend to everlasting journey, say that position dem go give you? Why we no dey sit down dey reason something say if this thing no dey your hand, e no dey your hand, either you send this person to everlasting journey, e no guarantee you for getting that thing. Because many people don do one or two things today, and at the end of the day, dem go come still dey regret am say, wetin make me do this thing? At the end of the day, I no still get am. Make we get clean mind. Make we get clean heart. If you see those wey dey happy, happy with them. Happy with them so that good things go locate your domot. When you get jealousy spirit, na lie, good things no go ever come to you because you dey jealous your fellow human being. You see your person dey do wetin you wish to do, why not come close to that person say, ah, my brother, I bin wan do this kind thing wey you dey do so, how you take do am? Instead of you to dey plan how you wan take send am to the everlasting journey just because of that thing wey you feel say your brother dey do, just because of that thing wey you feel say your sister dey do wey you suppose get. Why we dey jealous ourselves? Some people dey wey dem don send to everlasting journey. Those people get children to take care of. And when you send these people to everlasting journey, you never come back to say, okay, let me come help take care of them. Nobody know how that place be. Imagine the life wey you dey live now. You dey cut somebody own short because of wetin be the things wey be say we go leave for this place and go. Nobody don ever come back to tell us how that place be, and you dey send your brother there. When Africa wan take learn how to be creative, when Africa wan learn how to do things, the winch wey oyibo get, dem dey use am dey do things. You don imagine how flight take dey fly for up? You don imagine how dem take do train? You don imagine everything wey we dey use for this world na oyibo create am? Na the winch wey dem eat na dem take create all those things. Our own, we eat bad winch. Na how to see your brother down, how to see your sister down, how to see this person dey cry, how you go see your brother dey laugh, the laugh go dey pain you. No, e no suppose laugh, e suppose to dey cry. That is just our problem. And na we worship anything wey dem create come, na we go promote am pass, but we cannot produce anything. Anybody wey know say e get jealousy spirit, stop it. Stop to dey jealous your brother. Stop to dey jealous your sister. Stop to dey envy anybody. You see anybody dey do something that you like, happy with that person. That same thing wey you dey wish for, e go come meet you. But when you dey jealous the person, good things no go ever locate you. So I just say make I use this opportunity to advise my fellow Africans, my fellow Nigerians, stop to dey kill your fellow brother. Stop to dey kill your fellow sister because of one thing or the other, or wetin you feel about the person, or wetin you think that is not the truth. Make una stop. Make una stop. Stop jealousy. Stop heaviness. Stop backbiting. Stop everything you know that is not good. Because this world is vanity upon vanity. Anything wey we come meet for this world today, we go leave am. And many people wey don see how to send, how to give person the last respect, we know how e dey go. We know how e dey finish. Nothing go follow you. Just the one wey dem take dress you, that day don finish. Anything wey you don work for for this life, you go and you leave everything. So why we dey kill ourselves for nothing? Why we dey envy ourselves for nothing? My Africa people, this is time to change. This is time to change so that they go know us for good things, not for bad things. Thank you for when you take watch this video to the end. If you be that type wey dey jealous your brother, dey jealous your sister, dey jealous somebody around you, this is time for you to change. This one na your time for you to throw away that evil spirit, because na evil spirit. This one na the time to cancel that evil spirit comot for your heart and embrace light, embrace freedom. Because when you no dey jealous anybody, you dey free. But when you dey jealous somebody, it's like be like say you put yourself for inside bondage. I thank you, and I go see you now again for another video. If you never subscribe, don't fail to subscribe and like this video and share this video. I'll see you again in my next video. Thank you. Bye.